Cześć, Łukasz Wierzbicki. Cześć, Kamil Czermiński, Mikado Fishing Team. Słuchajcie, chcieliśmy Was poinformować o rzeczy bardzo, ale to bardzo ważnej. Kamil? Po wielu miesiącach testów dojechały do nas plecionki z serii Dreamline, Ultralight oraz Competition. Łukasz, powiedz coś o ultralightach, ja zaraz powiem o competitionach. Dobrze, z przyjemnością powiem coś o ultralightach. Ultralighty występują w dwóch kolorach. Jest to kolor biały, doskonale widoczny nad wodą, praktycznie niewidoczny pod wodą, i kolor fluozielony, on generalnie jest dobrze widoczny. Ultralighty występują w trzech średnicach: 0035, 0047 i 0058. Competition to jest linka również dostępna w dwóch kolorach, tylko że tutaj mamy do czynienia właśnie z dobrze widocznym fluozielonym kolorem oraz taką przygaszoną ciemną zielenią. To, co warte podkreślenia, to to, że Dreamline to linia żyłek najwyższej jakości. One charakteryzują się specjalną powłoką, która sprawia, że wydłuża się ich żywotność, zmniejsza się odporność na przetarcia, a równocześnie znacząco wzrastają parametry rzutowe. Tutaj dzięki temu, że jest ta otulina, czujemy, że włókno jest bardzo miękkie, plastyczne, ale równocześnie o idealnie okrągłym przekroju. Warto też wspomnieć o splocie. Competition to jest 8-splotowa plecionka. Ten splot jest bardzo ciasny. Tak samo ciasny jest 4-splotowym ultralightie. To bardzo ważne. Dzięki temu ta plecionka nie nabiera wody, Tak jest. tak bardzo nie traci swoich właściwości, swojej średnicy. Ułatwia też to prowadzenie przynęty przy tak finezyjnym zestawie. Każdy szczegół ma znaczenie i ja miałem świadomość tego, przesiadając się właśnie na testowego Dreamline'a, także z całą pewnością mogę polecić tą linkę. No i o testach warto wspomnieć, bo te linki testujemy już od zeszłego sezonu. Praktycznie cały team Mikado miał okazję nimi łowić. Sprawdziły się na Turawie, sprawdziły się na pstrągowych rzeczkach. Tak jest. W zasadzie w każdych warunkach. Wszyscy byli zaskoczeni jej jakością wykonania. Nie traci koloru, to też warte podkreślenia. Tak jest. Jest bardzo odporna na przetarcia. No co możemy powiedzieć? Polecamy. Tak, możemy jeszcze dodać, że od dnia dzisiejszego jest ona dostępna w sklepach wędkarskich, także będziecie mieli okazję sprawdzić to fizycznie. Więc śmiało idźcie do sklepów, pytajcie o Dreamline'y, a jeżeli nie ma, to poproście o zamówienie. Tak Jesteśmy na to gotowi. Mamy dużo. No to co, my zabieramy swoje linki. Czekaj, ja Ci może dam. Chcesz jakiegoś Pół na pół? ultralighta? Tak, pół na pół. Deal. O, to my idziemy nad wodę. Cześć. Cześć, hej.